Thanilna shower on tawbududa Leisnana ngawrabo damo phi asubani loi chotle irangdo mafam na tayam chadi Thanilna wa ngangnu pujarakani Leisna Thanilda munni yengi wa ngang bangamdre Thanilna yam hainadraba aina soiba taradra thogera Leisna mamit usalaga tapna pungcho chotla kansita Thanilna aduneba ngasidi ituna irulubi batare ko Leisna tapna ai mitka supang pangjararoi Thanilna mit usalaga lubigi hairo adude Leisna na tamo ayam ikai haiba hairaga Thanilbu chena konsinjai Asomdana Santiga thaubaga police station da lai police na kana unabi gidaba Santina ai ex minister Ramdhon gi loina bini unaba yagadra police na unabadi yararoi ukri yawbirakura Santina laani haikrabani police na adudi laklaga kari no hana khana khisi Santiga thaubaga nakalamada phamlaga lei tanjaduda loya changai Santi hagotuna ibungo noi mamabu kamain tawbano loyana ine akhoi lesna naso phone yam tawri aisu thaduknabadi kanna honabani adubu mathak thongba singsu pawloina khangbaga naya upai leiti ini Santina ibungo changmu paisa changsanu nang mamabu amuta kallo haina kapi loyana ine kapkano mayam mangsida fazade akhoisu duty tawribani phataba thabak tawramana upai tasingna leitabani ukilga tanabiro I'm sorry Loya madu haram laga changkre Thawbana onthok no sitkidreda machanupiga chap manai Santina asukui base amuta pharaktraga police hoinau ngarang na handa oiba manas usitaba ngamnaba lokthokani aisu mathang botadi Santi kanano masak khangangani hera ukil maira basu changai Santina bunga nang ngairam libani police singse amta haineruso nang ka kaji yoba yadabani ko maira bana hoine ayang bathakta honajage amta changukige Santina chango nangna phanaba siluko mairaba police ki manakta changduna wari watai sanari Santidi wakhal charangana punsigi ningdraba lai makal suna solai thawbana ima yamna su khanjelunu se thobama lakjarani Santina karino thobama lakjarani haide napa jil changba sunya yaro nihaki matung mairaba su thore Santina ibunga kari hainere unabi yaradra mairabana ine heng court puthokhlani aduda aikhoina mara leitena sathauba tabani Santina maduma nangna ngamnuba tawroi bunga changniho paisa changjasanu mairabana hoine aigi best level da honajage adubu kakasi mara leire khangna leitenaba honagadoribanina la kuntradi court yodrine mamangda engonda sinabiro Santina hoi nang kakabu lokthokni hairadi ine pige Mairabana adudi heng court thingnarasi ai halamage ine Mairaba thokre Santiga thaubaga su thorei thawbana la kuntradi yamandro maso Santina napabungu kanni hairabadi kai upai le nangonda paisa kam leiri atomba thawbana as engonda mutara aba lak tara mukti leramba ye Santina leramba paisa singdusu khongatta potu longnaba pisankhre imana losinba tara amaga leiri Imagi sana singse kaithoklusi hayeng nangnaba pungsu manga tare lao yumda thuna chalasi anidu mayumda sana sing loba laklambi Thanilga Leisnaga du mathaktagi noknoktana kumtharai mama hoi changapaga hek chanarure Santina napana lokapta lairi nakhoi anina nayadu higatana harawo phongdokliro dawgadum yaro Santidu thaubaga maika da changkre Thanilna laise leitabanate phatpu phatraba Ipa haibalaite ima haibalaite laina maina warak charani ima se aidi phana phaboiningi adugadi manem phatabi haidu oraklene mamo karisu haijaba ngamdaba sida pangtaida taini ngawbu ngawrbra khangdre Santi imung de laurei hey adhamara adaida pepa nganganu namana padagi nupini hele haibe wakhaldo thadune Thanilna adunara akoina class 4 karakpada iboka idhogado hundoklamlaga mafam sida lam leiraga leikhrido Santi wa makha taraktre areba sana makai bek hapselaga thokre Santina hayeng ayuk beng hangbaga imagi checkbook tuga punna lakunduma nang lorok pakaunu ko thawbana ho ima
Asumna numit adu haukhre hainakhiba matungina lupa lakh 30 piduna court Ramdhon puthoklami adubu proof evidence hanadagi mayam lerambana Ramdhon jail da chahi 10 leiba taki court gi police sing na koisilaga Ramdhon puthorei Santi kaplaga makhoi baba nang chatkiba yaruye nang nara leitabane thaubasu thawai nungaitana pabong nachasu pabongbu kannabu hotnabani adubu upai leikhidre Ramdhon wangangde tumina lukthaduna chatli gate yorokpada Thanil amadi Lesna leptuna lerami Thanilna babung na asigumba thabak tawramni khanglamlabadi nachana khamjaramgadabani ko asuk phataba thabakse aigi ipamukna tawrangani haibadi ai mangdasu manglude ipa oijarabasu ai samasigi mamangda isa itanta ikaijawa phore Ramdhon tapna achoba napagi numit sure aina aranba lambi se chatlaga nungaini khaluba ngasidi isona ibu waraklaba male nang ipagi di ahanni napagi chawraba yumdu nang ngaklau ko Ramdhon su jipsi mathakta kakhatlaga chakre Thanil phatraba mapa oijarasu mabu pokliba mapa oibanina thamoidadi nungaitaba phauktuna bilu pirang sinthare Lesnana tamo wakhaldo phadabiyo nomadi pabungsu gyan taduna aikhoigi marakta amulaki gani Thaubana mairabagi manakta tanaraga lepi Thaubana ngasai pikiba paisa mayamdo kaida thamge piro Santina ngamloidabo oradi kaigi lawsilino paisa do piro Mairabana kaino haibirise masi aigi ithone aisu atoba staff singda oinaba haiduna paisa loini yenthokre aikhoisu hanakan honaribaduni proof evidence meklana puthoroklagabu aina kaido ngamdorige Thaubana kari ukil noidi amuba machu angobo olhanba yamna hibadaine nangi lafon thopa khara lokrasu paisa do machanate 70% handoro maside yanasi Mairaba media leriba singduda onsilaga media gi ichil now sing engonda somda threaten tawre amta media sing thomjilai Thauba afaba wari natabanina meyam mangda phongba sungamdre Thaubana khudobi singlaga nang aina kaidoge yangu mama machasu mayumda hankhre Thanilga Lesnaga su halaktuna fi hongli Lesnana kaidorage tamo wakhaldo sondana sum leiradi hakchangdo soklani Thanilna bem ai ngakta pothage please Lesna wa makha tadre terrace ka khatuna fi loksan ba chatlami tanjaduda Lesna gi phone da call ama lai Lesnana hello Mairabana Lesna congratulations Lesnana thank you Mairaba ado paisa do nangi ima operation tawni haido chalo mapalamda puraga phataba mogi maraldi mullaga logodabani Mairabana aisu kai haidono khangde nangi mating panglubase aigi oijaba oina thiba thokladra Lesnana taning dihe akoi bu ngasi ngarang da tinarakpro college hobadagi loy phau pulai banatra ai nangi magun chapchana khangbagini nangbu aina thabakse pangthohali base ado thobadagi di khar sekseluko nang ima do layeng laga no ima gi mapamda leirani haidai lamdo yongega yolamo Mairabana hoi aisu adumaina tawgi khalini Lesnana fare ayungi mina taradi jingnarani thamagi ko Lesnana onthoropada Thanil lepaga lerami Lesna khangboi kaiboy tamo Thanilna phi mayam se pairaga kanaga wari sarino Lesnana akhoi staff kani babungi case kamain tawre hangpani Thanilna lao komo ai thabam tu chatloge haige tawni hojita call torokpa Lesnana kadaida Thanilna kona halaga hairage phajana leramuko Thanil makhada kumthakre Lesna imungda changlaga thong lok tawduna so sangno hontharami Lesnana aina sariba warido tamuna taraba sala taram lagana aibu karini khalamgani he ishwar nachabu kanbiyu ko aina ipuroibada minamli base matang sabada asengbado haidoke khalabani ai mabu luhongla pho nuksiba ngamlamde adubu ngasidi ai tamo yaudravadi hingba ngamgani thajadre aina thangliba khongthang asidi ai hongkhiroi ipabu makhoina hatpani nuksiraba ipado imitsina uba phangkidabagi maichakti ai ngasisu kokpa leitri numidangi matam oire Lesna su chai sing thongli Thaubana ima na sum ongdana lerdi kamai tawni aidi chaksu lam ebo Santina nang masu na pachat kibagi awawa wakhal maraksida kadai de gi chakno
Thawbana adudi chara helase hairo Santina ay yam pendi napabusu kan bangam hodaba aduga leijaramba paisa mayam dusu Thawbana madugi ukil soinaw dusu lemna tharo aina ngarang tamona haibado yaramladi si thokidro poto phaja khrasanu pabung kalausena mana hairadi matusi yabasu yai Santina kadade yadoino da aidi masakse uraga khutse mareng chale sung sibangam doba mandi magi mapamduna natro napaw phalise Thawbana pharese haujiti mangbe aba mangi ipasu mangi phazareba aigi leijaramba paisa khara dusu yaukhre masidane pendrisi Santina kariye noibu bank account hangbidana savings tawbidana thabak hapidana napana tawrimi mayamdo lakh 10 du khakta leiba Thawbana yambu yamale namang rupina tangkhai ma lawkhrabani Santina kanai imo Thawbana toksi si wasi chak thongu ima chak yam lami Leisna cha ising loiraduna thanil lakwa ngairi thanil su haladuna thong thilai Leisna thong du hangdokle yam kuina kai chapirubano Thanil tapna chak loiraba chak thido charagi Leisna kaisu haijadre chak tu thiraga thanil bu pijarami Thanil na jabadu Leisna na sum yingi jingnabo wahangna chama sum lai Thanil na waga ngangdana leibaduda hena mi paiba phawre Thanil chabalore makut hamdoklaga TV du on tawi Ramdon phabagi pauna news channel singdu loina lai Leisnana Thanil charambadu losilaga singta thame magi su amuk thiraga khara chare kon singdu fengdokle wainung table loraga Thanil gi manakta changtuna phami Leisnana tamo kaidorage wagam tangang dridubo engon da sawning bulaibra Thanilna Leisna da yenglaga khajaida tapna chupirami ai kesu tawdi se tampakta na kokto thamaga hipo Leisna Thanil gi tampakta hiblaga Thanil bu munni yengse Thanilna kaino sum yengiduna Leisna mapi irache lei chenthaki bapi du Thanil gi phaiganda tarei Thanil luktharaga Leisna da pisumani du sutoklaga yengi Thanilna nangna kei kapiba Leisna makhuna Thanil gi makhut ani du kanna paisilaga kapthorei Leisna na tamo nang adumaina tawno ai khangbu yamna wai nungai taba leirasu haibiyo tumina sumlam lanba mugum dairi do kaigino nangna asumna tawbase ai mukta udriye Leisna gi matawdo ubada Thanil su nungai taba phawre Thanilna kaigino nana kapido aisu space kitang pambagini aisu ipana jail changkhibado nungai banate ngasai su court karimta tahudre adugi ibai gi manakta chatubane ngihaki mamangda Thanil loyaga unarami Thanil yumdagi thoraklaga police station da lai loyana kaidore Thanil nang aiga unaningi haina phone toraido aisu duty matam di lore nang mungairambani Thanilna ibai akhoi pabungi maramda khangningi ai tasingna premta khangjaba nati magi maramda kai legi haido amta chithadana haibiyo loyana sida lao aigi office kada ai haige loyana file ama puthorai file adu hangdoktuna loyana hairei 2005 ta nakoi pabong drug ahanba karbar tawki masi paw loina aikoi phangi adubu mathak thongba singa yanaraga masi ma phaba ngamkidre 2008 ta amuka su tawi adusu akoi senior staff amadi MLA sing manaraga madumasu phaba ngamkide adugi matung 2009 da vote leptuna kaki 2010 11 12 leptana chathaki thingbinaba leitabagi adumak phaba ngamkide 2014 gi case imadi whole family involved tawki just a case file tawkibani adubu thangnaba numita withdraw tawkibana kari su haina khidre Thanilna kari matangi case no family involved tawri sei bai loyana nakhogi nanaw nupana nupi amabu play tawrongki rape makti nate in a relationship haiba tare no manupi du pregnant hanjin oibadagi noigi yumda laki adubu noigi mama baba amadi nanaw nupana nupi du karem nabiki amadi phuki nupi du kudak tuda angang kai ki hai aduga noi family na hospital da pukhatki nupi dugi family kauduna noi family na chaiki nupi dubu lamchat nai dibi ni haiki at the same day nupi dugi mapadu BP stroke tawduna siki nupi duna depression na duna leiki Thanilna aduk nungsi khangdaba sanga na phok torom loiko ibai nupi dugi details loba yagadra loyana details loina hai tawkhre case withdraw tawkhibana punamak losin khre sigi sei hisida noi pabung vote pokhi
2016 da amuk drug launaba thorang torami matamdo ai thabak join tore aina kupna honabadagi makhoi plan fail oiki aduga handa amuk tawbada aina ikutmakna phari sini nang sauning ba leibra Thanel ai nang oibagi haidokpani nangdi aina su thajaba iseni Thanel na ibai ai sauning ba kari su leijade wari singa se taruraga ithanta ipane imane inauni haibada tukachaba phawre ibai gi mamal yamlaba matambu nasengi damata kaithopibagi yamna nungaijare loyana fataba haisidi sendokpa khara wagani Thanel adubu nangidi family ni aigi ijalsu namu nungsi haiduna chakhrabani aigi di duty masak khangna tawdaba yade mari mata sagai nate kadungungda yengde fataba khuding maru phangna muthatpaduni wari singadu lesnada tamduna Thanel na hairi bem wari singa se taruraga ai karamna nungai thopangam aisu tension leiri wakhal se puba ngamdre aini yamna khanginglibadi nupi ma aigi phatraba inaw amadi ipa imana otpi khiba aduta sunatana mapadugi thawai busu temsing nabi khiba imungdo ai yamna khangningi makhoi mate ai khajikta oirasu tasingna pangba pami leisna tapna tamo aisu wakhallana khallure amukta udriba tamogi matawduna aisu thawai se wajarubani tamo haukrabadi haukre maduda hena khanjan biruranu isor leiribasidi Thanelna karigino aigi imungsina asu phatribase maraksida nangbusu aina wahalabra bem lesnana ai wadiye tamona aigi damak lepiba nungsibibase uraga aigi thamoina apenba oye matam pombada tamona aibu nungsiba mayeng tahanbiganu ko Thanelna aina hingliba makai nangbu amuhanna mitagi pi tahaloye bem